Diolch yn. Bore da bawb, na i ddechrau efo datganiad recordio Zoom, sef a chrybuddio chi bydd y carod yma yn cael ei recordio ar gyfer cofnodion ac yn cael ei ddarlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Dyna efo'r fformalau yna drosodd, a'i ymlaen felly i'r rhaglen, a'r eitem cyntaf ar y rhaglen ydy ethol cadeirydd i'r Pwyllgor ar gyfer y flwyddyn sy'n dod. A da chi gyd wedi cael ffurflenni yn gofyn am enwebiadau ac yn dilyn y broses yna mi fedrai gadarnhau. A da ni wedi derbyn un aelod wedi cael ei enwebu, sef y cynghorydd Elwyn Edwards. Felly, ga i croesawu chi i'r gadar, Elwyn. Iawn, diolch yn iawn. Iwan, a diolch fawr i'r aelodau i gyd hefyd. Diolch yn gwneud grio wneud cyfiawnder a ffawr yn ystod y flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr chi. Yr ail ar yr eitem di dewis is-gadeirydd. Ie. Unwaith eto, un enwebiad, un aelod sydd wedi cael ei enwebu, sef y cynghorydd Ifor Glyn Lloyd. Iawn, diolch yn fawr. Ifor efo ni? Dwi'n meddwl mai nhw fyny fyna. Reit, oce. Croeso, Ifor, allan dywychiadau. Rhyw 3, ymddiheuriadau. Anwen? Dwi'n wedi cael ymddiheuriadau. Dwi'n yn siŵr sydd wedi cael ymddiheuriad gen Tim Jones. Mae Gethin wedi ymddihiro. Mae di ffoni fyny. Oce. Diolch. Neb arall agos? No. Ni, oce. Dasgan diddordeb. Sir rhywun yn dasgan? Does, awn ni mlaen i'r cofnodion. Dwi'n credu bod rhain yn gywir, sir rhywun yn eilio. Alwyn yn eilio. Pob ych chi weld? Dyn reit dawedog yma. Beth yn codi o'r cofnodion? Nagoes, oce. Owain, oeddech chi di... Mae yna law i gan Mr Owen Wyn. Oes, oce, Owain. Da chi di mudo ar myd, Owen? Eiriadau, pleidleisio ar y cyfnodion o'n i. Reit, oce. Awn ni mlaen i'r 6 felly, ia? Ie, diolch. Gwasanaethu'r panel yn weld. Ie, diolch cadeirydd. Adrodded sydd yn dangos lle mae'r aelodau yn gallu eistedd ar y paneli ymweld. Felly, os da chi'n hapus efo'r drefn yna, fan ydy'r argymelliad. Mae croeso chi newid o, ond mae weld yn gweithio'n iawn i fi. A fo fodlon ar hwnna? Rwy'ch chi ddangos sgwylwch chi da? Rwy'n yn erbyn? Ac oes, Sara, dwi eisiau dweud rhywbeth? Na, oce. Iawn, diolch yn iawn i chi. Protocol Sara cyhoeddus yn y Pwyllgor Cynllunio. Owain Wyn eisiau ddweud ar hwn yn fyd ystod meddwl, does? Ie, diolch cadeirydd. Mae'r protocol siaradwyr cyhoeddus yn y Pwyllgor wedi bod yn ddefnyddio ers rhai blynyddoedd rwan. Oedd e jyst yn gyfle, dwi'n meddwl, yn dilyn awgrymiad Owain, dwi'n meddwl, yn y Pwyllgor dwytha neu Pwyllgor cyn hynna, bod o bosib yn syniad da i ail-edrych arno fo, jyst i atgoffa'n hynny'n o'r cynnwys ac yn y blaen. Felly dyma beth sgynnych chi o'ch blaen chi heddiw. Dydw i ddim wedi newid o fawr dim o'r fersiwn blaenorol. Mae hynna'n benodol oherwydd dwi'n teimlo bod o'n gweithio'n dda. Mae'r siaradwyr, yr adborth da ni'n gael, bod nhw'n hapus efo'r drefn fel y mae o. Mae'r ymgeiswyr cynllunio i weld yn hapus efo'r sefyllfa. Dwi'n credu bod y Pwyllgor, ond felly dwi ddim wedi gwneud llawer o newidiadau oherwydd hynna. Mae o'n drefn eitha syml, un siaradwr o blaid, un yn erbyn ydy'r drefn arferol ac hefyd y posibilrwydd i gael
rhywun o cyngor cymuned neu cyngor tre yn siarad hefyd. Felly, yr unig newid mwyaf ydy yr ychwanegiad yn paragraff 11 o'r newid o'r pwyllgor archrithiol fel sgynnon ni wan. Felly mae o'n egluro'r drefn yn fanna. Mae o'n dweud yn fanna bydd unrhyw siaradwyr mewn pwyllgor archrithiol yn dod fewn ar dechrau'r eitem, a wedyn yn gadael y pwyllgor ar ddiwedd yr eitem tra da ni'n dilyn y drefn presennol, sef dyn nhw ddim yn bwyllgor gyhoeddus. Unwaith ni'n mynd i sefyllfa lle mae'r pwyllgorau yn gyhoeddus, a fi'n credu bydd hynna yn eitha buan, yn gobeithio. Mi fydden nhw'n amlwg yn cael aros yna am gweddill y pwyllgor os maen nhw isio. Gyda'r pobl eraill sydd yn dod i wylio'r pwyllgor. Felly, yr argymelliad ydy i chi fabwysiadu'r protocol fel y mae o wan efo'r man newidiadau. Iawn, diolch yn fawr. Di Owen, sydd i fewn rwan? Diolch, Mr. Cadeirydd. Ia, fysa'n amserol i fi wneud hynny. Dwi wedi rhoi nifer o sylwadau nôl i Jonathan ar y papur. Mae rhai o sylwadau ni'n wneud efo gwella dealltwriaeth aelodau yn hynna o pam da ni'n wneud hyn. Ond hefyd dwi'n meddwl pan mae'n dŵad i'r canllawiau mwy penodol i'r ymgeiswyr ac asiantwyr a'r cychoedd. Ella bod na angen chydig bach mwy o fireinio ar y ddogfen honno, a felly fyswn ni yn cynnig gwelliant bod na ail darn i'r argymhelliad, sef bod rhoi hawl i'r cyfarwyddwr i wneud i'r diwygiadau i'r daflen mewn ymgynghoriad a'r cadeirydd, os ga i roi hwnnw fel cynnig ar ddiwedd yn sgwrsio. O safbwynt cefndir, dwi'n meddwl ella bod bwysig bod aelodau'n dall, ella bod na'r un adag, mi oedd na sicr waith gan yr APCE oedd yn argymell, ella bod na protocol gorfodol ar awdurdodau ar draws Cymru. Be nath Llywodraeth Cymru benderfynu wneud oedd argymell protocol gwirfoddol, a hynny yn 2017. Nath y WLGA ymgynghori ar hwnnw, ond doedd ddim byd ohono fo hyd y gwn ni, lle dwi'n wedi gweld diweddariad hwnnw. Ond mae'n amlwg bod na rhai awdurdodau sy'n dewis peidio, neu wedi yn y gorffennol wedi peidio dewis roedd hawl i siarad. Felly mae'n bwysig bod ni'n deall pam da ni yn rhoi'r hawl i'r cychoedd. A fyswn ni'n argymell bod na angen rhyw fath o fod yn glir be di'n amcanion ni wrth ganiatáu siarad cyhoeddus. Ac o'n i'n gweld taflen gan cyngor Portalbog Castell Nedd yn eitha defnyddiol yn hynny beth, sef yn awgrymu bod na 3 pennawd felly pam da ni yn ganiatáu. Un ydy sicrhau tegwch, yn ail i sicrhau troloeuder, ac yn drydydd i sicrhau cysondeb. Felly dwi'n meddwl, da ni'n mynd deud hynny, ond dwi'n meddwl bod hynny yn greiddiol i pam da ni yn caniatáu i ymgeiswyr a gwrthwynebu siarad ar eitem. O ran pethau mwy ymarferol, dwi'n meddwl mae yna gynnwys yn adran 10 sydd yn rhoi rhyw fath o arweiniau be di drefn, ond dwi'n meddwl bod sy'n helpu i gynnwys rhyw fath o flowchart sy'n dweud, wel, dyma di'r drefn sy'n digwydd, mae'r cadeirydd yn cyflwyno, mae swyddog yn rhoi y cefndir, wedyn mae yna gyfnod i'r bobl siarad, ac wedyn da ni gofyn cwestiynau ar ddisgresiwn y cadeirydd, ac wedyn yn mynd yn iawn i drafod y cais. Un peth bach, dwi'n meddwl bod yna ragdybiaeth bod y pwyllgor yn dal i gorfod ar ddydd Merchar, hwyrach mwyn bod y saff, ella bod ni'n deud 3 diwrnod o flaen llaw neu rhywbeth 3 diwrnod gwaith yn ytrach na. Ar hyn o bryd mae'n deud bod sylwadau neu ceisiadau fod i fewn erbyn dydd Gwener. Wel, mae'n rhagdybio mae dydd Merchar Cynllunio ydy'r pethau ac yr un peth efo'r un pethau felly. Un peth arall nes i godi efo John ydy o ran hawl i gyflwyno fideo. Bydd ein achos ar gyngor Gwynedd yn gwybod bod Gwynedd yn caniatáu bobl i gyflwyno i achos ar sawl fideo, ac yn yn achos i gwisgo'r het asiant mi nes i hynny, neu mi nath yr ymgeisydd wneud hynny o'r safle, ac dwi'n meddwl bod yna rinwedd i ni ganiatáu'r hyblygwydd yna, rhag ofn bod yna resymau pan fysa'r
ymgeisydd illa mewn sefyllfa i beidio medru dŵad yn fyw ar yr eitem. Felly, fyswn i'n hoffi ella i John ystyried hynny. Ac dwi'n meddwl ella yn sgil penderfyniad nathon ni o ran hawl i berson aros ymlaen ar yr eitem yna fod yn glir be di pwrpas hynny. Hynny yw, os da chi'n cofio yn y pwyllgor dwytha neu'r pwyllgor dwytha'n dyn, mi rothon ni ofyn i'r cynrychiolydd cyfaith naturiol i ddod yn ôl i ateb rai cwestiynau. Ac dwi'n meddwl bod angen neud hynny'n glir bod na gyfle, ond bod ni'n neud hynny ar sail disgresiwn y cadeirydd ynde, os dwi'n mynd i gynnau hynny. Fel arall, dwi'n cytuno un peth arall o'n i'n edrych mae'r ymarfer yn amrywio gyngor i gyngor o ran faint o amser i ganiatáu. Yn bersonol o siarad fel un sydd bod ar y pwyllgor ac un sydd wedi bod pen arall yn roed achos, mae 3 munud fwy neu lai, dwi'n meddwl, yn addas i bwrpas. Mae'n bipyn bach yn heriol os da chi yn efo achos cymleth i gyflwyno, ond dwi'n meddwl mae 3 yn well na 5 neu 8 munud mae rei eraill yn caniatáu. Ac fel i'n dweud, yr unig beth ydw i'n gyda'r awgrymiadau yna ydy bod ni yn rhoi hawl i'r cyfarwyddwr mewn ymgynghoriad i'r cadeirydd i ddiwygio'r daflen sydd ar gael i'r cyhoedd. Diolch. Diolch yn fawr. Jonathan, siwr di fewn? Ie, nôl yn sydyn ar rheina. Diolch hefyd Owain am adl i gael y sylwadau o flaen llaw, ond gyfer i jyst mynd drwyddyn nhw'n sydyn cyn y pwyllgor, a dwi'n cytuno fy nhw gyd, dwi'n hapus i ymgorffori, mae'n ddigon hawdd i ymgorffori heina gyd, a maen nhw'n dechrau o ran y fideo i'r ymgeisydd gyflwyno fideo 3 munud. Maen nhw'n syniad da, dwi'n meddwl, a dwi'n siŵr bod o'n, os mae pobl IT ni'n hapus o hynna, dwi'n meddwl bydd o'n beth da i wneud. A mae'r issues eraill o ran pam da ni'n gwneud o, ar amcaniant tu ôl hyn ac yn y blaen yn syniad da. Da ni yn gyrru taflen syml allan hefyd i'r gwrthwynebwyr ac yr ymgeisydd pan mae rhywun jyst i egluro y protocol siarad. So gall hynna gael ei gynnwys yn y taflen da ni'n anfon allan hefyd. Ond cytuno fo'r sylwadau a hapus i ymgorffori nhw. Iawn, diolch Jonathan. Mae yna 2 llaw i fyny, Edgar, John a Brian. Mae'n gychwyn o Edgar. Iawn, Mr Cadeirydd, diolch yn fawr. Mynd i gynnig ar y gymhelliad o'n i, a dwi'n yn fodlon i gynnig efo be mae Owain a John di cytuno ar. Iawn, diolch yn fawr. Os e eilydd gyda'r gymhelliad? Oes mae Owain yn eilio. Diolch yn fawr. John? Ti ar y byd, John, dwi'n meddwl. Ddim bod yn anghytuno, dwi'n meddwl os ydy rhywun yn siarad ar gais, mi ddylia fod yn cael clywed y cyfarfod i gyd. Swn i'n licio, fel mae Cyngor Gwynedd a Cyngor Conwy yn gwneud, fod o yn rhisiol fyw. Achos da ni yn cael yn arian gyda cyhoedd, ac yn iawn i'r cyhoedd glywed be di barnu a be dyn ni'n gwneud yn y cyfarfodydd yma. Achos yn wedi os rhywun aelod lleol a'r aelod gletholedig fyd, wrth gwrs, da ni yn gored edrych ar ôl y bobl hefyd. Felly, swn i'n licio gweld hwn yn cael ei recordio fyw, ond yn sicr mi ddylai fod unrhyw un sydd wedi siarad yn cael y cyfarfod i gyd. Iawn. Diolch John. Brian? Thank you, Chair. Yes, I agree with the amendments that Owen suggested. I have one question to do with paragraph 2.3, which indicates that leaflets are sent to community councils or have been sent to community councils. The question is, how often is that exercise repeated? You know, it was once 10 years ago, councillors change, clerks change. I'm wondering whether it's something that is worth doing at least after every period of election for parish or community councils. On that question, Brian, we meet the town and community councils annually, so probably that's the best opportunity just to redistribute the leaflets on this protocol every year. So
town and community councils, they may be reminded of how we operate this. So yeah, annually. I don't think it's done annually now, but that's I think that's the best way of doing it moving forward. We do meet them annually. Absolutely, that's fine, yeah. Iawn, diolch yn fawr, Jonathan. Dwi'n gweld llaw arall i fyny. Di pawb yn hapus efo'r dymawyn y gynnig? Ga i fewn, Mr Cadeirydd, ar un pwynt oedd wedi cael ei ddeud yma rwan, bod yr enwedig i'r aelodau sydd wedi cael ei penodi gan Llywodraeth Cymru, mae cynghorwyr eraill yn gwybod, na dim aelod lleol ydyn ni ar awdurdod parc, ond cynrychioli Cyngor Gwynedd ar y parc ydyn ni, a mae aelodau Gonwy yn cynrychioli Cyngor Gonwy ar y parc. Jyst eisiau gwneud y pwynt. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Gael o fewn, jyst y gywiro hwnna. Dwi yn cynrychioli'r grŵp annibynnol ar Cyngor Gwynedd a ddim jyst y Cyngor Gwynedd. Os oes na aelod sy'n aelod annibynnol, yn aml iawn yn gofyn iddo fi gymorth y beth bynnag. Eto o'n wahanol efo Plaid Cymru mae'n debyg, ond felly mae'r grŵp annibynnol yn gweithredu. Iawn, diolch yn fawr. Reit, hwn ymlaen i bleidlais fy'n ei gynnig gan Edgar bod ni'n derbyn ac Owen yn eilio gydag ychwanegiad gan Owen. Bydd pawb ddangos os ddechrau blaid ysgolch i dda. Y llaw werdd neu'r llaw arall da ni'n codi? Y llaw las, dwi'n meddwl, mae'n haws. Mae pawb yn dweud y weld o'n hawdd o fanna pwy sydd wedi pleidleisio o blaid. Oce, mae pawb o blaid o fan ydy? Ydy. Oce, diolch yn fawr iawn i chi, awn i mlaen i rhestr o achosion cydymffurfiaeth. Gwybodaeth o fanna. Di rywun eisiau codi rhywbeth o fanna? Edgar, ti wedi dy law di? A fi'n afyd rannu. Nes i gael llaw i lawr yn. Fi'n afyd, mai. Reit, Wyn. Sut o fewn, Wyn? Oes, diolch yn ddirydd. Jyst cwestiwn sydyn yn rhedeg. Am yr eitem cyntaf tudalen 17 efo cydymffurfiaeth, yr defnyddiad tir ar gyfer gwersylla yn ymyl Pont Waterloo. Oes gan wybodaeth am hynna bellach? Thank you, Mr Chairman. Unfortunately, Alice Totem, who obviously is the compliance officer, is not able to join us today, but she has provided me with updates on several of the cases if they're raised. This particular one, she has advised that contact has actually been made, obviously that they've received the letter and the matter is currently being discussed at the moment. Okay, diolch Jane. Iawn, diolch yn fawr. Alwyn? O ti ar fyd, Alwyn? Hen law, Mr Cadeirydd, ddrwg gen i. O, reit, oce, iawn. Tracy? Hen law, mae'n ddrwg gen i. Iawn, diolch yn fawr. Wedyn o'r lai yr un. Brian, sydd wedi fewn. You're on mute, Brian. Sorry about that. Yes, I don't know whether you're taking these page by page, but I was looking at number 50 on page 32. Yes, which is the Nanai Hall, and I was a little bit intrigued that certain discussions were taking place, but there wasn't much information there. I'm wondering if there is any further verbal information that could be shared with the committee about progress on getting the works done there. Iawn. Cyn mynd i fanna, Brian, ga i fynd trwy'r tudalennau yn ei trefn, dim i ddawn ni i'r un ti'n godi yn fanna felly. Okay. Tudalen 18. Rwy'n beth o fanna? 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26.
27, 28, 29, 30, 31, 32. Brian. Yes, I just wondered if there was any more information with regard to that. It's been discussed several times in recent committees, and it's obviously a very serious situation. I'm just wondering whether there is any further update on that which is given in the report. Thank you. In respect to Nanai, obviously there are discussions ongoing. It's in relation with CADU and so forth. I think in terms of the external survey that we've had, it has sort of confirmed that obviously the hall is in a bad situation, and to the extent that there's various ways and means that we can look in trying to safeguard it for the future in terms of repair wise and taking immediate remedial action in respect to that. And it's that a point that we're at, because potentially the financial implications are quite extensive, and so we need to make them balance all that in terms of the actual process and which route we go down in terms of sort of emergency remedial repairs, or whether it's a case that we go down a potential CPO route, so forth. There's various sort of parameters that we need to look at, and that's why we're in the process of discussing those and which is the best way forward with that. And is the intention to have that done before the winter, so that any either emergency work or protective work is done before the bad weather? This is certainly something that we're trying to look at and seeing the best way forward in terms of sort of in respect to the repair and the weather in terms of obviously the bad weather coming forward in the winter. One of the things we have looked at is in terms of sort of scaffolding and putting some kind of covering over. The costing of that in itself is very expensive, and it's just weighing the balance in terms of, say, what repairs are actually the best value sort of for any funding that is put forward to that. So it's at that stage is trying to ascertain what the best situation is in terms of, as I say, safeguarding it and making sure that the money is put to the most obviously best use for what we can do with the building. Thank you. Yn sydyn hefyd, mae yna fater y fama dwi'n meddwl hefyd o ran rheoli disgwyliadau. Does na ddim, mae gen ni perchenog fama sydd ddim yn rhagweithiol iawn efo ni, mae'n berson eitha anodd i weithio ar darganfod datrysiad. A dwi'n ymwybodol bod y gymuned yn teimlo'n gry, disgwyl hynna am yr adeilad yma, ond does na ddim datrysiad hawdd, a does yn sicr ddim datrysiad rhad chwaith. Mae unrhyw beth, os da ni eisiau ymyrryd efo mae'n mynd i fod yn andros o ddrud i'r awdurdod. Mae gen Jane fideo, da ni wedi gwneud drôn, ddar ni gyrru drôn i fyny i gymryd lluniau o'r to. Dwi'n meddwl bod gen Jane fideo sydyn o hynna, dwi'n gwybod os da chi eisiau gweld o'n ddim, neu wrach dos am amser heddiw, ond wrach oedd Jane eith fideo ddyn o ddim yn bosib, ond anyway, does na ddim datrysiad hawdd yma, so dwi'n ymwybodol mae rhaid i ni rheoli disgwyliadau y gymuned a pawb arall, oherwydd medyn ni ddim datrys hwn yn sydyn neu'n rhad. Iawn, diolch Jonathan. Owain? Ia, ga i awgrymu lle bod ni'n cael adroddiad penodol ar hwn tro nesaf gan gynnwys y fideo? Ie, pawb yn weld o hynna, dwi'n siŵr? Ydy? Ydy, oce, iawn, wnawn hynna. Diolch yn fawr. Awn ni ymlaen, felly dudalen 35. Ti'n mawr Llanfair ar ben y dudalen yma. A dyna ni gorffen efo hwnna. Cysylltiadau 106 gwybodaeth. Cwestiwn fan hyn, 5 ffordd o felin Llwyn Gwryl, i ddymu cytundeb adran 52.
Ynghlwm i ganiatad cynllunio. Di Jane gweld beth o'n hynna? Sori, o'n i'n trio siarad. Mae'n rhaid ddod fewn ar hwnna, cadeirydd, os ydych chi eisiau. Mae yna amod lleol ydy hwn. Da ni wedi tynnu'r amod lleol o'na, mae gen i ofn. Fel ydych chi'n gwybod, da ni'n trio gwarchod nhw pryd da ni'n meddwl bod yna achos i wneud. A da ni wedi ennill 7 neu 8 y pel arnyn nhw yn y dyfodol. Da ni hefyd wedi colli 7 neu 8 y pel hefyd. Da ni wedi ennill tua 7 a wedi colli tua 7. So mae o'n fater, mae lawr i gwerth y tŷ a faint ydy o'n gallu cyfrannu at fforddiad diwedd, dan ydy'r prawf. Mae gen i ofn, dio ddim jyst amdan yr amod lleol ei hun, oherwydd does na ddim diben cynllunio i hynna bellach, bod ni mewn trafodaethau hefo llywodraeth ar hynna. Felly'r casgliad cyrhaeddodd y swyddog yn yr achos yma, doedd na ddim diben cynllunio iddo fo, a fyswn ni wedi methu mewn y pel, felly ddaru ni gymryd swm arian cymudo yn ei le fo, so wedyn ni'n gallu buddsoddi'r swm arian cymudo yna ar gyfer y tai fforddiadwy lleol, ond yn ymffodus da ni wedi colli'r amod lleol yn yr achos yma. Faint o'r math yma dau sydd yn y parc ar ôl, Jonathan? Dwi ddim yn gwybod, maen nhw'n dod fyny o dro i dro yn dydy. Dwi ddim yn gwybod faint sy'n allan yna, dwi'n siŵr, da ni wedi codi'r cwestiwn o blaen, dwi'n meddwl bydd o'n anodd trio gwybod lle maen nhw gyd. Da ni'n meddwl i'r 80au i'r caniatadau cynllunio yma. Mae o'n rhywbeth dwi eisiau wrach adolygu hyn eto. Fel dwi'n dweud, da ni wedi bod yn eitha da. Mae lot o awdurdodau ddim yn amddiffyn hyn o gwbl, maen nhw jyst yn gadael nhw fynd oherwydd dos yn diben cynllunio. Ond da ni wedi ennill, fel dwi'n dweud, 7 y pel ar hyn. Da ni'n tueddu i wybod pryd i amddiffyn nhw, dwi'n meddwl. Mae gen ni record eitha da. Dwi yn meddwl oherwydd sefyllfa'r farchnad 2 ar hyn o bryd ac ar argyfwng. Wrach da ni yn ar hyn o bryd bosib. A'r ffaith bod y llywodraeth yn reit barod i rando i'r ddadl yma ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bosib mae o'n gyfle i ni wrach godi'r fater yma yn sgil o holl drafodaeth ar yr angen am tai lleol, tai marchnad lleol, ddim tai fforddiadwy lleol. Mae'n rhywbeth da ni'n trafod hefo'r llywodraeth ar hyn o bryd. So bosib bod angen just adolygu sut mae hein yn cael ei ddelio hefo at y dyfodol. Iawn, diolch. Wyn? Diolch cadeirydd. Dwi wedi cael trafodaeth tebyg i hyn hefo Jonathan am achos yn lleol i fan hyn lle mae o'n bryderus bod yr egwyddor os oes rhywun yn gwario pres sylweddol ar dŷ, mae'n haws yn godi'r amod na rhywun sydd ddim yn gwario pres sylweddol ar dŷ. Dwi'n meddwl bod yr egwyddor yna yn anghywir. Gai gynnig bod chi cadeirydd ar ran yr awdurdod yn sgwennu at yr gweinidog yn codi pryderon am hyn. Cytuno efo Jonathan, dwi'n teimlo bod na wrach newid, rhywfaint o newid yn Nghaerdydd, ond bod angen jyst rhywch chydig bach mwy o bwysau jyst i godi ymwybyddiaeth o'r math yma o broblem, lle wrth gwrs da ni eisiau cadw amod lleol ar hyn i fedrwn ni dau ar draws y sector, ddim jyst tai bychan, tai. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n rhywun eilio'r cynnig yna gan Wyn? O'r un anfon at Llywodraeth. Edgar yn eilio a gan Wyn. Oce, iawn. Pawb cydweld â hynna? Godwch eich llaw, os ydych chi. Neu ni, iawn, digon. Wedi cario. Alwyn? Dwi'n iawn o'n dweud. Diolch yn fawr iawn chi. Ia, fi codi hyn mater o'r blaen. Mae'r busnes amod lleol mae'n draddodiadol wedi cael ei ddefnyddio i warchod yr iaith. Hynny yw, gan gymryd yn ganiataol bod yna siawns reit dda bod rhywun lleol yn siarad Cymraeg. Ond bellach am mae'r cyfrifiad yn ddangos un mae'n ei ofn. Dydy hyn ddim yn wir bellach. Diolch yn golygu bod lleol yn golygu bod rhywun yn siarad Cymraeg. Felly yn yr ystyr yna, dwi'n meddwl bod rhaid, a dwi'n meddwl bod yna fo mentwm, fel chi wedi cyfeirio ato, Jonathan, bod yna fo mentwm ar sawl lefel wan i wneud rhywbeth ynglyn â hyn. Mae'n ei gweld yn cyfaill Michael Williams o Sir Benfro hyd yn oed yn ymuno ar ddadl, gan ddeud bod eisiau i gorfodi perchnogion tai ha i werthu'r tai, enghraifft. Ond dwi'n meddwl,
mewn gwirionedd, bwyso bod yr iaith yn ffactor cynllunio, de. Hynny yw, nod ni wedi gwarchod yn cymuned a gwarchod y Gymraeg. Felly, yn hynny o beth, ella bod yr amod lleol mae'n busnes sydd wedi gorffan i ddyddiau lle, ond dwi'n meddwl bod eisiau bod yn ei le fo. A dwi'n meddwl bod y Gymraeg mynd yn ganolog i system gynllunio yn ffordd allan ohoni lle. Ydy'r gwleidyddion a'r stumog i wneud hynny, dwi'n yn gwybod, ond dwi'n meddwl dylen ni fel awdurdod gyda'r sefyllfa da ni'n demographics gyda ni yma, dwi'n meddwl dylen ni bwysa amdano fo, Mr Cadeirydd. Diolch yn iawn, Alwyn. Judith? Diolch, ie, cytuno. Ond hefyd, wrth gwrs, oedden ni ar ddallt o ddan bod y Llywodraeth Cymru am wneud datganiad am yr argyfwng tai erbyn heddiw, sef diwedd mis Mehefin, oedden nhw wedi ddeud, ynde? So, ydy o'n briodol bod ni yn ysgrifennu ac yn holi beth ydy'r dyddiad newydd neu rhywbeth cyffelyb, dwi'n siŵr. Ie, gawn ni weld beth a fel o fod i ddod erbyn prawn heddiw, dwi'n yn gwybod sy'n mynd i ddod, gawn ni weld. Ond mae hyn mae popeth mae Alwyn wedi dweud yn hollol gywir wrth gwrs de. Reit, dwi'n yn gweld neb arall. Mae llaw i fyny, awn ni ymlaen i'r un nesaf. Cwestiwn sgen i fan hyn eto, nawn te os dyffnod dedwy. Trosi i dyn marchad agored. Reit, wedi hwnna. Mr Cadeirydd, mae'r cais bellach wedi ei wrthod. Oce, iawn. Swn cymedol, ond nath o'n dechrau ymlaen o'r cais. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni ymlaen i ceisiadau na phenderfynwyd arnynt er gwybodaeth y fanna. Rhyw gwestiwn gyda fi? Gyda fi, Mr Cadeirydd. Owen? Ia, yr ail i lawr, sef adeiladau Wtica Trawsfynydd. Dwi'n yn siŵr pa un sy'n mynd i gael ei ddatrys y gyntaf. A'i hwn ta fi yn gadael yr awdurdod. Ond cwestiwn i Jonathan a Jane, hynny yw, mae yna dros 2 flynedd wan ers bod ni'n disgwyl am ateb, ac ydyn ni'n gwybod beth di agwedd yr ymgeisydd hwn ta, di well jyst i ni i wrthod y cais ac gadael nhw symud ymlaen. Hynny yw, dwi'n meddwl peth yna bresymol yn dydi. Mr Cadeirydd, fi wedi swyddog yn lle dwi'n rhoi pwysau misol yn nhw lle maen nhw'n dweud bod nhw'n eisiau mynd ymlaen o'r cais yn trio rhoi gwybodaeth i'r adran prithiau'r llywodraeth. Maen nhw'n dod gyda fwy o ofynion lle. Ond wedi deithio nhw'n misoedd dwytha bod ni ddim yn cer ymlaen ffordd ymhellach na bod nhw'n bytrys yr anghydfod rhwng nhw ar adran prithiau'r llywodraeth. Iawn, diolch yn fawr Aled. Brian? Thank you, Chair. Yes, page 39, the last one there. I note the date is October 2019, and I know obviously there would have been some difficulties last year, but with possibly field work and so on and so forth. But I just don't know why it seems to be taking so long, and whether what the stage of the process is with that application. Thank you. Is that in respect to Ynys at Court? That application, the delays there are obviously ecological issues, and it's in relation to some rare geese that are down on the Dubby, and it's in terms of sort of the assessments that have been given in terms of that. Obviously, they've got to demonstrate that it's not going to, the development's not going to disturb those geese. The geese are sort of particularly rare geese that come, I don't know, sorry, the exact, which ones they actually are, but they're sort of, I understand that they only visit the Dovey, and this is why that there's been, this has been the delay with this one. It's been collating all the information because they're very unique, as I understand, so. Thank you. Iawn, diolch yn fawr. Awn ni ymlaen i dalen 40. Gwylod on dyn yn fan hyn, noddfa Harlech, codi 4 llety gwyliau deulawr a 3 llawr. Mae jyst yn y westyn na, os y hen adeiladau yna beth sy'n digwydd.
Ie, Mr Cadeirydd, mae hwn yn gysylltiedig â gwestiwn oddfa sydd ben ystafau'r cais. Oedden nhw wedi cyflwyno asesiad effaith treftadaeth, ond oedd cadw yn ôl bod o ddim yn ddigonol, lle wedi mynd i pwyntio asiant newydd ac ymgynghorydd newydd i wneud yr asesiad yma. Ac da ni wedi erbyn o wythnos yma gobeithio. Mae drafodaethau wedi bod dipyn fel cyngor yn cais i'r cais yma, lle mi roedd yn derbyn yr asesiad a bod cadw fodlon allan mynd ymlaen yn derbyn cais. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n cwestiwn gen rhywun arall? Yna? Os nad oes, a'n ymlaen i'r rhestr bapurau cefndir. Dalen 41, gwybodaeth. Dalen 42, canllawn cynllunio atodol, cynllunio ar iaith Gymraeg. Siôn Roberts, cyflwyno hwn, ie. Diolch yn fawr i chi. Ia, so'r papur cynllun canllaw atodol iaith Gymraeg a cynllunio. Mi ath yr papur yma'n reiddiol i Pwyllgor Cynllunio Mynediad Medi yr ail 2020. A wedyn mi gafon ni weithgor arbennig wedyn i drafod y papur a drafod ymhellach a wneud unrhyw newidiadau yn dilyn o hynny. Yn dilyn y gweithgor yna wedyn ar newidiadau, mi ath yr canllaw cynllunio atodol allan am gyfnod ymgynghori o 6 wythnos. A wedyn dwi wedi cynnwys y newidiadau sydd wedi cael ei gwneud yn yr adroddiad blaen i hwn. A mi welwch chi yr atodiad o'r sylwadau gafodd ei cyflwyno yn ystod yr ymgynghoriad yn y pecyn yma hefyd. Dwi'n yn gwybod os gen unrhyw sylwadau neu gwestiynau ynglyn ar papur neu unrhyw newidiadau pellach. Ond o ran cam nesaf neu argymhelliad, yr argymhelliad ydy i aelodau gymeradwyo fersiwn drafft yma o'r canllaw cynllunio atodol ac yn dilyn unrhyw newidiadau addas i fabwysiadu. Iawn, diolch yn fawr Siôn. Oes rhywun eisiau cynnig? Rwy'n derbyn? Y llaw Alwyn i fyny. Ia, diolch yn fawr Siôn. Ia, heb ailadrodd bu'n drafod gynnar. Eisiau gwybod ydw i, da ni'n disgwyl datganiad, fel yn sôn, mae yna momentum o'r busnes yr argyfwng tai yma rwan. Mae'n argyfwng tai yma, neu argyfwng cartrefi yn ymbrwydd neu sana cam yna ddim i fod yn gwybod. Ond mae yna gynnydd wedi bod, mae yna ymwybyddiaeth o'r newydd wedi digwydd yn ystod yr misoedd diwethaf yma. Os modd i ni ymgorffori unrhyw newidiadau dda, ella pnawn yma gen y Llywodraeth i'r cynllun yma, ta ydy o wedi cael ei osod mewn brics a mortar, na os o modd i chwalu o byth, yn fuan dwi'n meddwl. Mae'n modd i newid wrth gwrs, ond os modd i newid o dros nos fel petai, pe bai'r polisi a Llywodraeth yn newid. O ran yr canllaw cynllunio atodol yma, dwi'n yn siŵr faint heb weld neu gwybod, dwi'n yn siŵr iawn faint os ni'n gallu newid yn hwn, achos bod hwn yn mewn ffordd yn estyniad i'r polisi yn y cynllun datblygu lleol sgenno ni ac yn extension o hwnnw, a wedyn mae heini wedyn yn estyniad yn ffordd ydyn ni yn cael ei cyfyngu o be mae'r Llywodraeth yn ei roed mlaen. Wedyn, dwi'n yn gwybod os dwi'n fedra ymateb o ran y cynllun a'r polisi, dwi'n berig fe rhaid aros am y cyfnod adolygiad cyn wneud unrhyw newidiadau o'r Llywodraeth. Mae o'n sefyllfa ofnadwy rwystredig fel rhywun sydd wedi cael ei methu allan ar y dau yn aml dros y misoedd dwytha yn cael ei outbidio o ran personol. Ond dyna ni, o ran yr canllaw cynllunio atodol yma, dwi'n meddwl o be dwi'n ddall beth yna, fydd yna llawer newidiadau posib allan i wneud i hwn. Ond fydd o rhywbeth fydd angen i gymryd mewn o ddifri yn ystod adolygiad nesaf cynllun. Fydd yn dechrau fewn o flwyddyn neu ddwy nesaf fydd. Dwi'n gofyn yn cyd-destun beth sydd wedi digwydd yng Ngwynedd, Cyngor Gwynedd, dechrau wythnos yma, bod nhw'n mynd i bwyso am gyflymu'r broses o
polisi yma fel yn wyneb yr argyfwng sydd ohoni. Ie, dwi'n gwybod dwi ddim yn delio efo yn bersonol lle, ond mae swyddogion eraill o fewn polisi, maen nhw'n gwneud dipyn o waith ar tai a sbio fewn i be allwn ni wneud rwan a be allwn ni wneud ar ôl adolygu neu ystod adolygu hefyd. So mae yna dipyn o waith yn ymlaen o'r adran o'r ochr tai lle, a sbio be fedra ni wneud, achos fel da chi'n dweud, mae angen neud rhywbeth o reit ar frys does. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch Arwyn. Edgar? Is it possible that I could, sorry, is it possible that I could just sort of come in on that respect? Obviously, we've got the annual monitoring report that is going to come in, is going to be coming up this October. So that would obviously provide an opportunity at looking all these issues in terms of obviously seeing what the report sort of covers in terms of what's happened this last year. Iawn, diolch Jane. Edgar? Ie, o'n i wedi cymryd drafft ydi hwn, ia? Drafft ar y funud, ia. Os di pawb yn hapus iddo, lle geith o'i fabwysiadu fel un terfynol a'i ddefnyddio fatha material planning consideration, lle. Dwi'n mor optimistaidd a Alwyn efo bod lot o newidiadau mynd i gael ei gwneud, ond mae'n anodd i. Yn bod yn wrando fwy ar beth yna bobl eraill cyn gwneud penderfyniad. Owen Wyn, ydy ni fawr. Diolch yn sy'n dweud. Jyst i sgyfnerthu be mae Sean yn dweud, mae hwn yn ben draw broses o fabwysiadu dogfen eitha technegol, sut ydym ni'n cario allan polisi, nid y polisi hun. Felly, mi fydd hi'n sicr blwyddyn 2-2 cyn fydd modd newid y cyd-destun polisi. A dwi'n yn rhag gweld Llywodraeth Cymru mynd i newid polisi cynllunio Cymru yn benodol ar gyfer yr ochr tai yn anffodus, ond newydd fabwysiadu'r un newydd maen nhw. Dwi'n barod i gynnig yr argymhelliad. Yr unig sylw dwi wedi rhoi i Sean o flaen llaw ydy semantics ieithyddol, os liciwch chi, yn atodiad B. Yn y maes wneud asesiadau traw effaith, di rwy'n ddim yn delio efo absolute, felly dwi'n meddwl mae o ryw gyfuniad o'r hyn sydd wedi cael ei awgrymu yn y newidiadau ac hefyd be oedd y fersiwn wreiddiol. So, sut fydd datblygiad yn debygol o effeithio ar, ydy'r terminoleg cywir, dwi'n meddwl, i ddefnyddio yn y cyd-destun yma. Ac yna i adael i chi, Mr Cadeirydd, ddarnu pryn sy'n gywir sut fydd, a wedyn gawn ni fynd o fyno. Iawn, diolch yn iawn. Owen. Ifor? Diolch yn fawr, Cadar. Cwestiwn sgenna i ydy pryd mae'r gwybodaeth ar gael gan o'r cyfrifad dwytha yma i ni cael gwneud ystadegaeth mwy fanwl yn y polisi deu gwir. O ran dibynnu, dwi'n gwybod pa fath o effaith mae'r Covid a bethau fel yna wedi cael ar hwn, ond oedd y cyfrifad dwytha 2011 gael ei gynnal i wedyn gathon ni ddechrau cael gwybodaeth specific i'r parc lle tua 2013, so oedd o ryw 2 flynedd o'r arolwg ei hun i gael adroddiadau penodol i'r parc. A pryd gael ei gynnal da? Cyfrifad dwytha fan. Mis Mawrth. Mawrth, ie. Ie. So ydych chi siarad am siŵr o fod blwyddyn hanner arall, dweud y gwir, nes cael canlyniadau o hwnnw, bosib. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, diolch. Ie, gai eilio yr argymelliad, os gwelwch yn dda. Oce, i'r dim. Edgar, y glaw di fyny. Mynd i eilio'r argymelliad ar ôl clywed Owain yn siarad o'n i fyny. Dwi'n yn gweld llaw arall i fyny i siarad, felly awn ni bleidlais. Mae'n gynnig ag eilydd bod ni yn derbyn. Nwch chi ddangos os gwelwch chi dda. Hwna di cario yn dydi? Di cario yn di. Iawn, diolch yn fawr. Pawb tynnu law os nwch chi, os gwelwch chi dda.
Reit, o'n i mlaen o'n i dudalen 87 ceisiadau wedi eu caniatáu gwybodaeth. Rhyw gwestiwn gen rywun? Dalen 87, 88, 89, 90. Wedyn, awn ni mlaen i geisiadau wedi eu gwrthod. Rhyw gwestiwn yn fanna, dalen 91. 92. A dyna ni, wedyn, beth ni rwan ydy canlyniadau apeliadau gwybodaeth. Jonathan, ti eisiau dod i fewn ar hwn ar ein? Bwriadu cyflwyno ddim byd fama, ond dwi'n hapus i bigo fyny unrhyw materion. Yn amlwg mae gyda chi dau apel eitha arwyddocaol, un yn Nant Cwmbran Isa, lle gathon ni benderfyniad eitha anodd fel Pwyllgor, a mae'r apel yna wedi fynd efo'r ymgeisydd. A hefyd, gathon ni yr un yn Sir Gerybynwent yn Dinas Mawr hefyd yn eitha. Wel, fel oedden ni'n disgwyl mewn ffordd, ond mae'n codi lot o faterion bosib yn y hir dymor bosib. Ac hefyd, y trydydd un hefyd, mae hwnna'n apel eitha da yn eitha cymleth, bosib yn mwys mae Aled eisiau dod fewn ar hwnna, ond ni'n hapus i bigo fyny unrhyw sylwadau sgyn yr aelodau. Iawn, diolch yn fawr iawn. Sgyn rywun eisiau deud rhywbeth? Os nad oes, nawn ni ddirwyn. Owain, glawd i fyny fan'na. Diolch, Mr. Gray. Ie, just eisiau mateb swyddogion dwi i'r ar Nant Cwmbran Isaf, bod yr arolygydd wedi cael ei o'r farn bod be oedd o'n trio geisio wneud o mesur effaith yr estyniad yn erbyn be oedd yna ar y pryd yn hytrach na be oedd y tŷ gwreiddiol. Ac jyst i gael barn y swyddogion gan bod ni wedi seilio'n dadl ar yr adeilad gwreiddiol, ia? Os na oblygiadau ni o ran ystyried ceisiadau. Be oedd yn mynd trwy meddwl i oedd os di arolygydd yn mynd i wneud penderfyniadau tebyg yn y dyfodol, mae yn codi cwestiwn o chymod, os da chi'n cael datblygiadau gan y teir fel estyniadau, a bod rhywun wedyn yn rhoi rhywbeth sut da ni'n mynd i fesur neu dod i benderfyniad ar gais os na rhywbeth, os di'r arolygydd yn mynd i wneud i benderfyniad ar sail beth sy'n am barod yn hytrach na be o'n am wreiddiol. Mae'n ewendid yn y polisi gyda ni'n dod o Owain, a Jonathan. Does yna ddim byd yn dweud y gewch chi godi maint, hynny liciwch chi, at y tŷ gwreiddiol. Mi oedd yna bolisi gyda ni flynyddoedd yn ôl, da chi'n cael codi mwy ar threian neu rhywbeth debyg felly oedd o, yna di ffwr o hwnna. A mae'r un peth yn digwydd yng Ngwynedd, ynde, gewch chi godi plastau, bellach, o dau sy'n codi miliwn ychwaneg. Mae Sian edrych ar y polisi yna yn sicr. Iawn, Jonathan. Dwi'n siŵr os mae yna wendid yn y polisi, mae hynna fyny i chi fel aelodau y tro nesaf dyn ni'n diwygio'r cynllun. Sori, mae'n sŵn ar y cyfrifiadur, mae'r fan yn eich prysur heddiw. So dwi'n siŵr bod yna gymaint o bobl o'r polisi fy hun. Mae hynna fyny i chi tro nesaf dyn ni'n adolygu. Mae'r polisi'n cynnig, yn y bôn, be mae'r polisi'n trio wneud efo estyniadau ydy cadw'r estyniad yn israddol i'r adeilad gwreiddiol. Mae'n egwyddor eitha call, dwi'n meddwl, a mae'n caniatáu chi fynd hyd at maint y tŷ gwreiddiol, ond dim mwy. So 100% os ydy? 100%? Dwi'n gallu mynd fyny at hyd at 100%. So dylai fod dim mwy. A dyla'r lein y to fod chydig bach yn llai na'r lein y to y tŷ gwreiddiol, a ys ni'n disgwyl i fod yn amlwg bod y tŷ yna yn estyniad, a mae o'n
edrych yn israddol i gymaru efo'r tŷ greiddiol. Dyna sydd yn, mae'n egwyddor dylunio da, dwi'n meddwl, mae'n gweithio yn dda. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn egwyddor sydd yn cael ei ddefnyddio ddim jyst yn yr awdurdod yma, nifer fawr o awdurdodau yn defnyddio yr un egwyddor. Oeddwn i'n teimlo yn yr achos yma bod hynna ddim wedi cael ei ddilyn, dwi dal o'r farn yna. Wrach be ddefnyddiodd yr arolygydd yn yr achos yma oedd y ffaith bod gennyn nhw y conservatory yna ar blaen y tŷ oedd i amharu rhywfaint, amharu yn eitha sylweddol ar y tŷ bach traddodiadol greiddiol gymaint, oedd hwnna'n effeithio'r casgliad yr arolygydd. Felly mae hwnna'n rhywbeth wrach i ni fod yn ymwybodol o yn y dyfodol bosib, ond cofiwch, da ni dal yn gweithredu system bob cais ar ei heiddiant, felly di hwn ddim yn ei hun yn newid unrhyw beth o ran, diolch yn gosod cynsail ar sut i benderfynu ceisiadau. Un cais ydy hwn, mae'r system yn annog ni i edrych ar bob cais ar ei heiddiant. Felly mae rhaid ni jyst trio defnyddio'r polisi, mae'r polisi dal yn iawn, dwi'n meddwl. Mae'r polisi, dwi'n meddwl bod y polisi yn eitha call. Ond, ia, wrach be mae hwn yn godi ydy pwysigrwydd gwasanaeth gorfodaeth, oherwydd beth sydd wedi digwydd yma, ath y conservatory fyny heb ganiatâd cynllunio, a oherwydd mae wedi bod yna mor hir, oedd o yn imiwn o unrhyw gamau gorfodaeth i ni wneud unrhyw beth amdano peth. Felly mae hwnna'n enghraifft da, dwi'n meddwl, o pwysigrwydd o'r gwasanaeth cydynffurfiaeth ac y rôl mae'n chwarae ac y risgiau o beidio cael digon o adnoddau yn y gwasanaeth yna. I gyflogi rhagor o swyddogion gorfodaeth, swn i feddwl hefyd, ynddo? Cos maen nhw'n brin, mae'n air o gynnon ni. Maen nhw'n brin, ynddo. Ga i ddod yn ôl, Mr. Cadeirydd? Ia, os felly, os na, dwi'n deall bod fel aelodau, mae yna deimladau cymysg ynglyn â'r achos penodol yma, ond yn gyfreithiol, ydy'r arolygydd wedi rhoi y pwys priodol ar y polisi ac os na le i herio'r benderfyniad. Dwi'n meddwl bod yn bwysig o ran i ni edrych ymlaen i weld os na ddigon o, os na bwynt gyfreithiol yn yma lle angen i godi. Wel, ar ni edrych ar hyn, oeddwn ni gynnu ni un peth oherwydd y sefyllfa oeddwn ni ddim yn teimlo. Oeddwn ni eisiau herio yn gyfreithiol. Dwi'n meddwl mae yna faterion yma, dyn ni'n cweit yn dall sut mae wedi cyrraedd y casgliad. Na'n ei reid o fel ai. Dwi wedi siarad, mae'r adran, da ni wedi adolygu unrhyw apel da ni'n gael, mae bob apel yn barn corff annibynnol gwahanol, so mae'n oedd rhywbeth defnyddiol i ni gael, a ni wrach dysgu gwersi, a da ni eistedd lawr a trafod hwn fel tîm. Yn sicr mae yna faterion yna, da ni'n cweit yn dall sut yn dall y dehongliad, a sut mae dehongliad yna yn gweithio yn erbyn y polisi da ni wedi mabwysiadu y cynllun datblygu lleol. Felly, wrach ddim rhywbeth i ni herio, ond yn sicr rhywbeth dwi'n meddwl i ni ofyn cwestiwn bosib. Dwi'n meddwl so'n wrach yn drwg i ni ofyn y cwestiwn sut ydych chi gyrraedd y casgliad ar un neu ddau bwyntiau heb heri fo'n gyfreithiol. Wrach gan i ddim ymateb, ond wrach sy'n yna ddim yn beth drwg. O'r arweiniad yna, dwi'n barod i gynnig bod ni'n gofyn cwestiynau i'r arolygydd ac roed yr hawl i'r cyfarwyddwr mewn ymgynghoriad a'r cadeirydd i wneud hynny. Iawn, diolch. Swn i'n eilio'r cynnig yna. Yeah, I would second that, Chair. Yes, okay. Diolch yn iawn, Brian. Reit, Brian, sgyd i fewn wan. Thank you. Yeah, mine was not to do with the point that Owen raised. It was to do with the point that Jonathan brought up, actually, over the enforcement side of things, and it does bring into very sharp focus how that process is managed. I know resources are part of that, and I don't know
when I say managed, that's perhaps not the right word, but how we go about spotting work that is clearly out with what we would like to see, because that had obviously been in place for some years to get a certificate of lawful development. And this whole case hangs upon something which perhaps shouldn't have been built in the first place. So it raises some very fundamental questions there in my mind, as well as the ones that Owen has raised about the way the inspector has made the decision, but about how we ensure that as many as possible of breaches that are going on are picked up. And I don't really know, I don't have anything to specifically suggest with that, because I'm not entirely sure how it works now, other than somebody ringing up and say, we're not very happy about what's going on here. Have they got permission? It's primarily a resource issue. Jane, I'm sure, will want to come in and maybe pick up on that point. Yeah, I was going to say that obviously we're very much relying on members of the public ringing in and raising sort of the awareness of issues where there's breaches of planning control. Unfortunately, we just simply haven't got the resources to proactively go out and monitor the area on a constant basis, which obviously fundamentally that would be the best thing that we could do. And it's sort of a obviously difficult situation, not obviously for that conservatory on the front of Nancarrow, Cumbra and East South. It was there for 4 years because obviously it got a certificate of lawful use, so it became immune from any enforcement action. It's a very difficult one to sort of gauge and sort of work out what are the best processes in terms of the compliance of National Park, in terms of being able to sort of actively go and enforce and pick up these breaches of planning control, just the fact that the area is vast as well. So we're very much reliant on members of the public in advising us on what's happening. It maybe raises, I'm not challenging that specifically, but it maybe raises a question for us as an authority as to whether we are happy with the balance that we have at the moment. I know this is a particular one-off, but there are other cases which we see from time to time that come up. And maybe it presents us with the opportunity to ask the question as to whether we need to reflect on that, as to whether we are able to manage the process as robustly as a national park should. Iawn, diolch Brian. Mae'n wendid mawr yn y system gynllunio o dir Llywodraeth beth bynnag yn does. Os dy rwy'n codi tŷ, geith o godi tŷ heb hawl cynllunio. Ac os y 4 blynedd i pasio ddim yn 4 ydi o, ie, Jonathan? Heb gael ei ddal, geith o gadw'r tŷ. A dyna sy'n digwydd efo'r adeilad yma o flaen y tŷ yn y lle yma, o'r conservatory yma. Mae'n wendid mawr yn fanno, de. Pam bod isio trefn amser o gwbl cyn cael ei ddal, lle. Mae hwnna yn pwynt dyna ni godi hefyd efo'r Llywodraeth, dwi'n meddwl, ynglŷn â hyn. Am y shed fawr yn y cefn yn does, os y hawl cynllunio hwnna. Shed amaethyddol ydy hi, ond os am ddim yn shed amaethyddol na chdi. Mae'n cadw bob math o bethau eraill yn hi. Iawn, oce. Reit, dyna ni, rwy'n arall yn siarad? Sag oes, dawn ni ar... Alwyn? Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Diolch ar fwy cadarnhaol o'r sefyllfa. Mae'n cael ei gyfleu yn pwynt 9 gan yr arolygydd bod yr estyniad yma beth bynnag i'ch barn chi wedi gwella'r adeilad gwreiddiol a wedi gwella pensaerniaeth yr adeilad. Mae hefyd yn nodi fod yr estyniad yn cyflenwi nodau amgylcheddol a chynaladwy Llywodraeth. Felly mae yna agweddau cadarnhaol yn fan hyn, ond ar ddiwedd y gan, mae rhaid i drafod bob un cais yn unigol fel ben ei hun, a mae'r arolygydd ei hun yn dweud, mewn sefyllfa arall sydd allai debyg, so'n dweud i gasgliad gwahanol, sydd i ddigon teg,
dyna di egwyddor yr holl system o benderfynu caniatâd cynllunio. O ran cynnig i godi cwestiynau pellach, dwi'n ymboeni rhyw fymryn am effaith ychwanegu cwmwl arall uwch ben y teulu yma. Dwi'n teimlo bod ti wedi bod yn, a dwi'n derbyn bod yna lot o fai arnyn nhw am beth sydd wedi digwydd. Ond mae wedi bod yn straen emosiynol dybryd ar y teulu i gyd. A dwi'n teimlo os da ni'n rhygnu ymlaen y beth bod ni'n cynyddu hyn. Dwi'n meddwl dyn ni llinell o dan hwn rwan. Gad dysgu gwersi ar bob cyfri. Ond ar ddiwedd y dydd, dwi'n meddwl dylen ni gau pen y mwdl yna fo. Ac gweld beth ddaw i'r dyfodol. Ond o ran Nant Cwmbran Isa, dwi'n meddwl dylen ni adael o fel y gymau o hyn ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch Alwyn, ond fel mae'r peth wedi basio yma, beth wedi orffen, dydy? Cwbl dyn ni wedi basio yma rwan ydy bod ni'n dileisio anfodronwydd i'r dyfodol rhag ofyn beth eraill. Y fath yn digwydd, ynddo? John? Os gai ddod i mewn ar hynna, yr cynnig ydy bod ni'n holi cwestiynau i gael fwy well dealltwriaeth ar gyfer y dyfodol. Felly, dydy o ddim yn mynd i effeithio ar Nant Cwmbran Isaf o gwbl, ond mae'n mynd i roi well dealltwriaeth i ni fel awdurdod cynllunio i fedru asesu beth sydd yn debygol o fod yn llwyddiannus ar gyfer y dyfodol. Felly, dyna di'r, just i atab Alwyn y fanna. Nid y bwriad ydy bod ni'n llusgo'r mater Nant Cwmbran Isaf, bod hwnna'n rhygnu ymlaen. Mae hwnna wedi dod i ben, da ni'n derbyn hynna, ond fel awdurdod, da ni jyst eisiau gwell dealltwriaeth o be oedd rhesymeg yr arolygydd yn yr achos yma. Iawn, diolch Iwan. John? Ia, mynd i gytuno fo Alwyn o'n i, fo ni ddim yn llusgo hwn drwodd eto. Mae'r teulu bach wedi bod drwy llawn digon heb i ni roi mwy o boen meddwl ac iechyd iddyn nhw. Felly, os ydi o ddim mynd i'r agor ymlaen, mae'n iawn. Mae jyst mater agorad o fod chi ddim yn mynd ar teulu yma drwy ragor o boen. Dyn ni wedi cael yr ateb do gen Iwan. Ar ôl. Edgar? Oedd y lawd i fyny. Ac oedd siar byd. Mae lawr. O reit, oce. Beth ydyn ni fyny te? Diolch. Iawn, dyna ni. Dyn ni wedi gorffen, os ni beth rhywun arall sy'n siarad. Mae yna gynnig wedi cael ei wneud, mae wedi cael ei eilio. Sori, oes, mae'n ydy. Ond dydy ddim wedi mynd i bleidlais. Oce, pawb sydd o blaid y cynnig. Ywch chi ddangos os gwelwch chi dda. Mae hwnna wedi gario, ynddi? Ydy, oce, iawn, diolch yn fawr iawn. A dyna ni, dyna wedi gorffen. Dyna ni'n mynd ymlaen i'r pwyllgor nesaf wan, dyna ni, sydd bin. Dyna di'r bwriad bod ni'n mynd ymlaen i'r gweithgor i ddelio efo rhai materion, bosib yn rhai